Mangku para sapa? Nah, sisia makejang-kejang. Lenda lendi wak sirsa mesya wedana kandi kuyang kuyu ingandi. Iya, adapun nimitan sira ki buang atas itu para sapa? Apa ngawinang Ida Hyang Betari nganikain makejang-makejang pang prasida tangkil jani di ajeng Ida. Kewala rengana. Tulung! Tulung sira ki putra. Jani melang pedingang, tulungin, tulungin Ida Hyang Betari. Wah, paningan ika wus paweruha. Ane kanang pustaka wus kapandung dening sira Empu Pakulan. Ni mirip-mirip pene nawang. Ni mapan pustakane kapandung, kapandung. Aduh, Ida Empu Baula. Ya, iya, melang sira, Ibu. Ngawinang Brahmantia, Ida Hyang Betari, Dewa Paman. Nirgawe kita kasih nemu weruh larakan kanang sukses di terang jana. Pang sing pocol jani Dewa nirgawe, Dewa. Nirgawe kita aja aning. Alas sira. Ulung akena sira. Nunas saja, nunas pangliakan. Pang sing pocol Dewa, ni jak, Dewa edeng, ah. Loh, tentepaken ni kanang kawisayan. Manadi apa puyu ingan iku? Ingetang pepelajane liane cetokang pang sing pocol melajah. Dadi apa? Apa ni puyu ni, Dewa? Do, patut gelarang jani. Umut anu lung sira ibu tu. Mangkin engken. Ngiring ngapa tusing? Matur, matur. Pangketo, pangketo, sudah. Anti ana lila ritu asire putu angrem kaya kapistaran. Mangkana age. Larakana ikanang panestian. Gelarang, gelarang jani pangliakan di dewane. Gamang-gamang mbok dewane denglengan-denglengan batese. Ana sira walun ateng sira. Pesuang, pesuang calinge, pesuang calinge pangringah. Apa raya? Om melarang manik anang hujan. Pangkito, pangkito, Subadewa. Ratu. Puniki makasami sampun rauh para sisia drué tangkil nyarengin pamargi Palungguh Ratu. Ipun kantun tingkah, Ratu. Ipun seneng dalam nunas ajah ring Palungguh Ratu. Nah, pangéto, pangéto suba. Tentang apa gegelaran I Déwané? Dija patut I Déwa nongos? Pang sing kanti pelih I Déwa nyalanang kesaktian. Togang, togang, onyang pesuang kesaktian I Déwané. Nah, do jadi déwa sapiak suba, ida makejang-makejang ngidang nglarang ati madan Darma Weci. Anadi Waksisa. Adi Waksisa. Anadi Garuda Kencana. Adi Garuda Kencana. Wah, adi dadi jago tungkul. Ingetang, ingetang pembelajaran. Nah, yén suba I Déwa nglarang apa pembelajaran ini tunas.